Bang Haji. Mantap. Rumah gedongan, rumah Belanda, pagernya kawat, tiangnya besi. Saya kagak mau tahu ini rombongan dari mana. Masuk kampung saya kudu permisi. Saya di pasar Jumat kaki ini di Kramat Jati. Saya datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Diterima mah senang banget diterimanya. Senang banget mah. Kalau emang saya suruh permisi, bayar saya permisi. Permisi, Bang. Bukan. Enak aja. Orang Betawi pada pakai ginian, pada pakai tangsi. Kagak punya adab pisan. Cuman permisi doang. Nggak punya agama lo, nggak punya adab lo. Begitu. Bang, daun salam di gunung-gunung jangan berkelahi di atas batu. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dikulum-kulum si daun salam. Jangan berantem di atas batu. Saya ucapin waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya kan? Ya. Ntar dulu. Ini saya pengen tahu ini. Apa niat tujuannya datang kemari? Batu sikarat ada di kemari dari Bekasi ke Cikini. Waktu Jawa Barat datang kemari mau hadirin diskusi sini. Oh, Benar ini sangat baik betul. benar. Benar ini tempatnya diskusi. Benar. Ya udah benar benar benar. Ini tar dulu. Ini tamu undangan, Pak. Jangan lama-lama kalau aku udah lapar. Lama sampai jalan. Sekarang kalau emang begitu, Bang. Di sini keromong, di sana keromong. Kalau ditabuh bunyinya mewah. Di sini lu ngomong jangan sembarang ngomong. Enak di lu, enak di gua. Jadi gua kalau masuk udah bagaimana nih? Sekarang kalau lu mau masuk, kudu bisa ngerebut gandang. Oh jadi belum datang nih. Ya, Baik kalau begitu Bang. nyanggup. Nyangkut. Kalau emang kagak nyanggup, lu pulang. Kagak sanggup. Kalau ini gua kasih nih ya, lu dengerin nih gua jelasin. Iya. Kalau lu bisa ngerebut gandang dari jago gua, lu sama rombongan baru pada boleh masuk. Iya, boleh masuk dah. Kalau kagak bisa ngerebut gandang dari jago gua, Iya. lu pulang sama rombongan lu. Tapi lu ingat, mobil Pak Wagub sama kantor dinas yang di sana itu jadi hak milik gua. Buset. Lu makin malah ceritanya sono. Pak. Pak Wagub naik apa pulangnya? Pulangnya Iya. naik angkot ngecet. Pak Wagub suruh ngecek kagak sopan. Perlu ojek, gua panggilin ojek di perapatan. Kagak sopan. Memang Udah dah, gua mau pulang dah. ngerebut gandang. Iya. Nyanggup. Nih. Saya kalau kena kamera soalnya. Jangan sampai kerebutan. Habis. Yes, hey, hop, hey, hop, yes, yes, hey, hey, hop, yes. Ini yang sama aja. Iya aja ya, Pak. Makan banyak kalau doyan gitu dong kalah. Ini ada yang pada rebut bagaimana sekarang nih? Ini berantem udah kerebut. Dari tadi kita ngobrol udah panjang lebar, udah ngarol ngidul. Apa? Sana lecek yang tahu yang lagu. Lu orang mana sih? Oh iya, ini. Eh, aku kalau ini wali murid nih. Oh, lagi murid ini, Mas. Oh ini. Oh ini. Emang dia. Emang dia. Oh, kirain mirip di sini suaranya. Bang, beli lilin jangan ditawar, soto babat di rumah Momina. Lu kenalin nih Bapak Deddy Mizwar, pejabat yang amanah. Asik. Insya Allah amanah, Bang. Iya. Sekarang lu mau ngomong boleh masuk nih. Kalau sekarang kalau emang mau masuk mah masuk deh, Bang. Tadi ngapa? Buru. Kalau emang dari tadi kagak ketahuan tradisinya bagaimana? Oh iya. Sekarang kalau emang pada pengen masuk, saya minta maaf semuanya. Masuk deh, Bang, sama rombongan. Oh iya. Iya.